Okay. Okay, slide ni nampak Nampak. Okay. So hari ni kita akan tengok kepada part 1, design of experiment. Apa itu design of experiment? How you are going to, what is experiment? How experiment is conducted and so on so forth. Okay. So ada beberapa part in this chapter. You are going to see the first part is design of experiment, and then kita akan tengok some example in how you are going to find or to create analysis of variance table. That is minggu depan kita akan buat dia punya Excel session. The whole Excel session untuk 2 jam. How you do the calculation and everything. And then kita akan ada analysis of variance untuk equal sample size. Dan juga analysis of variance untuk unequal sample size. Okay. So part 1, design of experiment. Okay. Sekejap dia tengah loading. Masa keluar part 5 pula ni. Okay. So, learning outcomes. At the end of this chapter, you should be able to define what is design of experiment, identify a completely randomized single factor experiment, and okay, define what is design of experiment, macam mana eksperimen itu dia punya design, what are the parameters of the procedure involved in doing an experiment, and then identify a completely randomized single factor experiment. Okay. So take a look at the, So take a look at the first one. Apakah yang dimaksudkan dengan eksperimen? An experiment is a scientific procedure undertaken to make a discovery, to test a hypothesis, or to demonstrate a known fact. Okay. So maksudnya apa persoalan yang kita nak jawab? What are the kind of questions and what kind of discovery tahu, and also untuk demonstrate sesuatu fact. For example, macam hari tu yang saya cakap, dia nak tengok mean break time yang diambil when the brake is pushed untuk kereta dua jenis kereta. Okay, for example Toyota and Honda. So in order to do so, in order to know what is the time taken when the brake is pushed for the car to stop for these two model, kita akan buat eksperimen. So that is the definition of experiment. Okay. So kalau belajar chemical, biologi, bagai dulu pun ada kan eksperimen. Okay. Lebih kurang juga awak buat lab tu pun eksperimen juga. Okay, an experiment, it can be defined as a test or series of run in which purposeful changes are made to the input variable of a system or procedure. So that changes in the output response variable may be observed and the reason for the same may be identified. So itulah definisi of experiment. A series of runs, meaning that you do the testing for a couple of times, a number of times. Okay. To the input variable or a system process. So kita dapat bacaan yang berbeza untuk sesuatu variable that we are interested. So many single factor experiment require that more than two level
of the factor are considered. Therefore, analyzing the result using analysis of variance can be used. Okay, single factor experiment. Kalau awak ingat masa chapter 3, kita belajar menggunakan hypothesis testing for one population. Meaning that for that kind of for that kind of things, you kena cuma belajar hanya untuk satu variable, not satu variable, one population. Meaning that, for example, we want to ask the question, berapakah tahap kekerasan? Okay, what kind of tahap kekerasan? Okay lah, berapa mean braking times yang diambil when a car is when the brake is pushed for the car to stop, for the Honda, kereta Honda. So kita nak tahu berapa masa yang diambil untuk kereta tu berhenti bila brake ditekan untuk kereta jenis Honda. So we do the experiment, but we run the test for for a number of times. Okay, beberapa kali kita buat testing tu. Tapi semuanya sampel kita adalah kereta jenis Honda. And then we want to expand our theory or our claim. So kita nak tengok pula untuk dua jenis kereta, Honda and Toyota. So for that kind of things, you do the testing for two population atau two group of population atau two samples. Okay. Itu untuk case one population and two population. You boleh buat the experiment and then you have the claim in which you can do the hypothesis testing, and kita boleh tengok guna Z table atau P table untuk case dua sampel. Tapi bagaimana, what if we have more than two population that we are interested? For example, I want to see the time taken when the brake is pushed untuk 5 jenis kereta. For Honda, Toyota, Kia, Subaru and also apa nama dia tu? Proton, for example. So, if that kind of thing, for that kind of thing, if it is involve more than two levels atau more than two brands or more than two population, then okay, more than two levels, so the factor are considered. For this kind of things, analyzing the result, meaning that you do the experiment and then you dapat a set of result. So kita hanya boleh menggunakan analysis of variance untuk dapatkan dia punya keputusan that we are interested, atau to do the hypothesis testing, atau to answer the claim that we are interested. So, yep. For that kind of thing, we will do the analysis of variance. So ini pentingnya analysis of variance, Anova. Anova digunakan bila mana benda yang kita nak kaji tu melibatkan lebih daripada dua populasi. 3 ke, 4 ke, 5 ke. Kadang-kadang dia kata juga level. Okay, more than 2 levels. Okay, for example, kalau kita nak test untuk 5 tahap yang berbeza. So contohnya berapa untuk satu jenis kereta Honda, tapi berapa masa yang diambil untuk kereta tu stop pada kelajuan 80 km. Lepas tu kita nak try juga pada kelajuan 90 km, pada kelajuan 100, 110, 120. So there are a different level. Okay. So for that kind of thing also, we need to run by the analysis by using the Anova. Okay. So statistically based experimental design techniques are particularly useful in the engineering world for improving the performance of a manufacturing process. So this is the importance of design and experiment in the context of engineering and also mainly focusing on manufacturing process. Dalam manufacturing banyaklah guna design of experiment ni sebab dia deal dengan substance. Okay, nak uji bahan 1, bahan 2, bahan 3 mengikut level yang berbeza. Okay. So, ada soalan siapa? Oi, ada soalan tak? No, tak ada. Tak ada. Syed ada, Syed? Hujan tak kat tempat? Tak ada. Tak ada. Syed, hujan tak kat sana? Apa? Tak? Hujan tak? Oh, gelap lah. Gelap tak hujan lagi? Tak lagi. On the way. On the way. Oh, okay. Lalu hujan. Hujan di pagi Jumaat. Okay. So, design of experiment. Sesuatu eksperimen consists of treatments, experimental unit, responses and method to assign treatments to unit. Responses atau outcomes atau data yang kita berminat. Okay.
So these are the things that consist in an experiment. Treatments, experimental unit, kalau awak buat lab tu, ialah barang-barang lab awak lah. Responses and a method to assign treatments to unit. Okay. So some important terms and concepts used in design of experiment are treatment, experimental units, and then we have responses, or also known as the outcomes. Okay. The outcomes, the reading, okay, and then randomization, and also experimental error, dan juga measurement unit. So ini adalah some of the term and concept used in design of experiment. Okay. So designing and engineering experiment. Some typical application of statistically designed experiment in engineering, including evaluation and comparison of basic design configuration. Okay, for example, awak nak configure beberapa design. Okay, katakan design kereta ke design benda yang kau nak design. So kita ada beberapa model, so kita nak evaluate and compare design mana yang memberikan output yang terbaik. So in order to do so, we run the experiment to different kinds of configuration that we have designed. So evaluation of different materials, yang ini FKE tak pakai sangat rasanya ni. FKP banyak pakai. Kalau dia nak uji bahan-bahan yang berbeza. Okay. Contohnya untuk naikkan kelajuan kereta. So guna beberapa jenis minyak yang dia boleh guna. Minyak RON 97 ke 95 ke, and then cuba try dengan minyak petrol ke. So any kind of things. Itu yang dimaksudkan dengan materials. And then kalau kita buat chemical test. Contohnya, yelah masa belajar kimia dulu. Kan ada boleh try guna sulfur, guna iodine, guna amonium bagai. So berapa dia punya respons? Adakah proses tu makin meningkat atau adakah makin menurun? Okay. So that is what it means by evaluation of different materials. Okay. So selection of design parameter. So design parameter, for example, that we are interested in the mean atau in the variance or also in the proportion. Okay. So itu adalah contoh design parameter yang kita berminat. Then determination of key product design parameter that affects product performance. Ini lebih kurang dengan yang materials lah, kan? Apa dia punya parameter yang akan memberi impact kepada performance of the product that we are interested. Makin lebat hujan. Ni kalau tak kerja best ni. Syok membuta balik. Okay, sequence of activities in designing engineering experiment. So the first one, okay, dia punya sequence of activity, meaning that what is the first step that involved in doing the experiment, the second step, the fourth and the third. Meaning that bukan awak nak run eksperimen tu bukan masa nak run eksperimen tu dia punya step. Meaning that the whole process before you do experiment and after you did the experiment. So what are the steps involved? So first thing first, kita akan tengok kepada conjecture, that is the original hypothesis that motivates the experiment. Okay, contohnya saya nak tengok, katakan bahan apakah yang akan meningkatkan kepekatan darah, for example. So itu adalah saya punya claim, or that is my hypothesis, or that is my question that I want to answer. Okay. So and then performance sesuatu kereta. So minyak jenis apa yang akan bagi performance atau kereta tu boleh speed lagi laju, for example. Engine macam mana yang akan menggunakan yang boleh digunakan untuk kereta tu jadi lebih laju. Maybe type R ke, and then hybrid more engine ke, and something like that. Okay, so that is the first thing first. Before you run experiment, mesti ada persoalan yang kita nak jawab. Okay, the conjecture. And then the experiment itself, the test performed to investigate the conjecture. So once you have the hypothesis or the claim that you want to answer, then kita run the experiment depending on what kind of question that you want to answer and what is the best experiment to be done. Okay. Then dah buat eksperimen, kita akan dapat dia punya analisis atau dia punya result. So
the result gain, and then you will run the analysis. That is the statistical analysis of the data from experiment. Okay. So ini yang akan melibatkan ANOVA in here. Okay. And conclusion ini juga akan berkaitan dengan ANOVA. So for your case, we only interested with these two. Okay. These two steps. So conjecture and experiment, we can assume that this one already done by the past researcher or by the person that interested. So our other data, and then you want to analyze the data and also to make a conclusion. So what has been learned about the original conjecture from the experiment? Often the experiment will lead to a revised conjecture and new experiment and so forth. So contohnya kalau macam kita buat satu eksperimen tu belum tentu satu eksperimen aja is enough. So maybe we need the subsequent experiment, okay, in order to accept our claim atau our hypothesis. Okay, ada soalan tak so far? Hari ni kita belajar the teori itself. Memang agak mengantuk juga lah kalau kau dengar je. Any question? Adwa? Okay. Okay, Doktor. Okay. Amar ada Amar? Ada. Syahadah ada. Fidaus. Jamalina. Okay. So I hope there is no question so far because we just go through the term and definition. Saya cuma nak awak tahu je lah dekat mana kita buat dia punya ANOVA and so on. Okay. Completely randomized single factor experiment. What does it mean by completely randomized single factor experiment? So this is the simplest design untuk comparative experiment. And then the simplest experiment design in terms of data analysis and convenience. With this design, subjects are randomly assigned to treatment. Meaning that you do the experiment in a completely random manner. So kita tak adalah prefer, contohnya macam tadi saya nak tengok apakah bahan-bahan yang boleh membuatkan kepekatan darah bertambah. So dia ambil beberapa sampel darah yang mana the darah itself is taken by random from a few person maybe, okay, and then dia buat the test with a few substance atau bahan, okay. So from there dia buat all the things secara rawat. There is no preference in selecting the sample size. That is what it means by a completely random, okay. So data awak nanti pun yang awak dapat from the experiment will also be a random data, okay. So the treatments are allocated to the experimental units of plot in a completely random manner. Okay. And then a completely randomized design relies on randomization to control for the effect of extraneous variable. Apa maksud dia ni? Okay. Maksudnya kalau ada beberapa variable yang kita berminat, awak nak kaji mean, awak nak kaji variance, awak nak kaji proportion, for example, and then you also want to test any other variable that we are interested. So sebab eksperimen awak is done at random, so result yang awak dapat pun akan random, and a completely randomized design relies on randomization to control. So effect bagi sesuatu bahan yang kita test tu in the experiment will also be random. Okay. So depending on the process. Cuma nanti dalam chapter 8 kita akan tengok bila sesuatu perkara itu jadi tak random. When we favor certain characteristic in selection of our sample. Okay. So that is a random experiment. So it may be used for single factor or multi-factors experiment, meaning that if you have more than one factor to be analyzed, okay, it is useful when the experiment unit are quite homogeneous. Meaning that kita nak buat macam contohnya tadi, berapakah masa, how long does it take for a car to stop when the brake is pushed. So the testing is heterogeneous if I did the test on different kind of car. Contohnya saya test untuk Honda, Toyota, Kia, Subaru and also Nissan. Okay, contohnya. So itu adalah homogeneous from a family of kereta. Okay, atau family of kereta sedan, for example. Tapi it will be different kalau saya nak buat berapakah mean braking time that it takes untuk kenderaan berhenti. Tapi saya test untuk kereta, basikal,
kereta api, lori, van dan sebagainya. So this kind of experiment is not random and it does not come not random. Dia tidak datang from a homogeneous family. So yeah, that is what is mean by homogeneous. Okay, experiment useful when the experiment unit are quite homogeneous. So a very flexible as well, randomized single factor experiment because it accommodates any number of treatments and permit different sample size for different treatments. Okay, so kita akan ambil different sample size for different treatments. So these are advantage if the experiment unit are heterogeneous. So for example macam tadi nak tengok braking time tapi saya test untuk basikal, untuk kereta, untuk motor, untuk van dan juga untuk bus for example. So it come from a heterogeneous family. So the completely randomized single factor experiment is not as efficient as some other statistical design. So for that kind of test, kita akan perlukan design eksperimen yang lain. Ada soalan so far? Ada soalan tak? One minute is not asking you, I'm asking my student. Okay, tak ada soalan. Okay. Okay, ini kita tengok satu example. What does it mean by completely randomized single factor experiment? Okay. So a manufacturer of paper used for making grocery bags is interested in improving the tensile strength of the products. Product engineering thinks that tensile strength is a function of the hardwood concentration in the pulp and that the range of hardwood concentration of practical interest is between 5% and 20%. So a team of engineers responsible for the study decide to investigate fair level of hardwood concentration, namely with a 5% increase starting from 5%, 10%, 15% and then up until 20%. So they decided to make up 6 test specimens at each concentration level using a pilot plant and all 24 specimens are tested on a laboratory tensile tester in random order. So the data is in table. Kau faham tak soalan ni cakap apa? Example ni, cerita pasal apa? Oi, faham tak? Hai. Oh, Syed. Do you understand what does it mean? What is the story behind this example? What is the full story about? Tak faham. Tak faham? Okay, kalau tak faham, Kau cuba baca. Yang lain baca balik. Saya nak pergi toilet sekejap.
Okay, done. So ceritanya dia ada ni grocery bags. Okay, making grocery bags. Maksudnya kalau dekat overseas selalu kalau awak tengok cerita Mak Saleh ke apa, dia tak akan pakai beg plastik kalau pergi shopping. So dia orang akan ada paper bag yang mana dia akan letak semua barang-barang dekat dalam paper bag tu and then nanti dia akan peluk and bawa pergi kereta. Okay. So sebab dia orang more into environmental friendly and also want to save the earth. So kalau in this case paper bag tu dia kena betul-betul kuat atau apa nama kekuatan dia tu dia kena robust lah, dia kena tebal supaya tak adalah barang-barang jatuh bila awak letak barang-barang groceries kan. Sebab groceries kan sometimes kita beli sayur lah, cheese lah and then ikan and everything put dekat dalam bag tu. So bag tu kena betul-betul kuat, especially on the base. Okay. So pengeluar paper bag ni dia nak kaji macam mana nak tingkatkan lagi kekuatan tensile strength of the grocery bags. Okay. So dia kata faktor yang efek kekuatan bag tu adalah hardwood concentration in the pulp. Sebab kertas, paper bag tu dihasilkan daripada kertas. Dan kertas pula dihasilkan daripada kayu, pulpa kayu. Okay. So from there, dia kata kalau nak tingkatkan dia, kita kena tingkatkan kepekatan hardwood. Okay. Dekat dalam kepekatan kulit kayu yang digunakan. Okay. So nak tambah kepekatan tu ada some kind of substance lah yang dia masukkan, hardwood concentration. Okay. So dia kata hardwood concentration tu adalah terbaik, akan bagi kekuatan yang bagus daripada kalau ianya berada antara 5% sampai 20%. Itu dia punya claim. Okay. Kita kena tingkatkan hardwood concentration for the paper bags and dia punya kepekatan must be between 5% to 20%. Tapi berapa kepekatan yang terbaik dia tak tahu. So in order to do so, dia buat eksperimen terhadap production of the paper bags dan hardwood concentration tu dia test ikut 5% of increment. That means daripada 5%, 10%, 15% dan juga 20%. Okay. So a team of engineer to investigate 4 level of hardwood concentration. So meaning that dia nak buat eksperimen, so dia tingkatkan bagi setiap hardwood concentration tu with 5% increase. Okay. So they decided to make up 6 test specimen at each concentration level. Maksudnya untuk setiap 5% dia punya hardwood concentration, okay, kepekatan hardwood dia test dalam 5%, 10%, 15% dan juga 20%. So dia nak tahu percentage mana yang bagi concentration mana yang bagi yang dapat tingkatkan strength of the products. Okay. So up to 6 test specimen, meaning that untuk 5% dia test 6 kali. Dia buat test 6 kali. Untuk 10% pun dia test 6 kali. Untuk 15% pun dia buat dia punya test 6 kali. And 20% pun dia test 6 kali. Okay. Meaning that dia buat satu test, lepas tu dia ulang balik test kedua. So that dia dapat, nanti dia dapat bacaan yang lebih tepat lah kalau kita ulang banyak kali. Okay. So kalau tengok dekat sini, hasil dia, awak ada 4 level. 4 level hardwood concentration, 4 level concentration and then setiap level, okay, setiap level kita test 6 kali. So jumlah dia 4 kali 6 akan dapat sama dengan 24 bacaan atau 24 respon yang dia akan dapat. Okay. So itu adalah cerita dia. Macam mana dia buat eksperimen? Dia buat eksperimen tu dekat Laboratory of Tensile Strength. That one I'm not sure because that is not my expertise. Okay. So tapi kita berminat dengan dia punya data analisis. Okay, clear tak? So far. Ada yang tengah salin tu? Clear, Salin clear. ada. Clear, okay. Jamalina ada? Jamalina, Syahada, Nurul Wirdah. Ada dalam ni? Wahidah, bukan Wirdah, Wahidah. Ada. Ada. Faham so far? Jamalina?
Faham. Okay, good. Lemah je soal. Tak bangun sahur ke? Siapa yang duduk dekat college kan dah boleh balik kan? Minggu depan. Minggu lagi satu. Boleh doktor. Hari tu korang balik ke? Balik. Tak kena minta surat polis Nanti universiti keluarkan surat. Universiti keluarkan surat. Kena mohon dekat SMP. Habis tu student boleh balik, pensyarah tak boleh balik ke? Tak tahu. Boleh kot? Boleh. Ya. Pensyarah kena minta surat polis. At least bagilah pensyarah bujang balik. Kan? Yang bujang balik seorang-seorang kot. Tak ada je yang bawa anak penak bagai. Bawa balik bawa kucing je. Taruk kalau tak boleh. Tapi SOP raya tak keluar lagi kan? Tak pastilah. Hari tu yang kata yang sleeper. Tu je lah. Sleeper tu dekat Kedah. Lepas tu ada yang baru yang ramai orang share. Dia kata kena yang ada 5 hari sebelum raya, 5 hari selepas raya tak boleh pergi mana-mana. Serentas daerah pun tak boleh. Lepas tu kena 30 minit je kalau nak pergi kubur. Rasa macam apa kejadah betul ke tak tu. Kata fake. Tak sure lah. But we'll see. Rasanya SOP raya keluar bila nak dekat raya nanti kot. Okay, done lah. Dan. Done. Okay. So, ini adalah dia punya what we call it hard work concentration, and then dia ada dia punya level, and also dia test dia punya, dia run dia punya test up until 6 time. Okay, and then kita akan dapat 24 bacaan. So, hard work concentration, so ini adalah dia punya result. Okay, the result from here. So, hard work concentration ini diconsider sebagai treatment atau level. Okay. So, dia ada 5%, 10%, 15% dan juga 20%. So, yang ini adalah dia punya observation atau dia punya replicates of test. So, dia test replicate sekali. Replicate tu maksudnya ulang. So, ulang sekali, kali kedua, kali ketiga, kali keempat, kali kelima sampai kali ke-6. Sebab kadang-kadang adanya human error, something like that kan. That's why lagi banyak awak ulang eksperimen tu, lagi bagus. Yang ini more into chemical punya eksperimen kot. Dia buat dekat lab, dia masukkan 5% substance. So tengok berapa bacaan. 10% substance, berapa bacaan. And then they do the replication. Okay. So, for this kind of analysis, kalau awak tengok dia akan ada more than 2 factor. Okay. So, ini adalah treatment level atau factor. More than 2 factors. So, kita tak boleh guna chapter 3 dan juga chapter 4. We must run the Anova to get the result, or also to to test the claim. Okay, that we are interested to get the result or the claim based on hypothesis testing. So, Anova ni sebenarnya kita akan buat hypothesis testing. Kalau dia kata tadi, adakah terdapat perbezaan mean dalam 5%, 10%, 15% dan juga 20%. So, H0 awak maybe mu1 equal to mu2 equal to mu3 equal to mu4. And then H1, at least one of the mean is different. Okay. One of the mean is different. Okay. So ada beza antara 5%, 10%, 15% dan 20%. So data banyak macam ni, that's why kita akan run guna analysis of variance. Okay. Okay, ada soalan so far? Ini adalah part 1 berkaitan dengan apa itu design of experiment and what kind of experiment that you get. Okay. What kind of result that you gain from there. Any questions so far? Oh, ada soalan tak? Banyak juga Dan. Tak ada. Tak ada. Okay. So kita tengok Dan lah with this one.
Dah kelas. Dan Okay, kita rehat kejap sampai nak pergi toilet. Pukul 9 kita sambung balik. Okay, 3 minit. I give you 3 minutes break and then we will continue at 9. Okay, done. So, kita tengok the next part 2 of this one. Kita ada analysis of variance for equal sample size. Okay. So, ANOVA for equal sample size. Okay, contoh ni, ini adalah contoh ANOVA with equal sample size. Okay. This is an example of ANOVA of equal sample size. Okay. Oh, no. This is an example, not ANOVA. This is an example of data with equal sample size. Okay. Sebabnya kenapa equal sample size? So hardwood concentration 5%, dia ada 6 bacaan. Okay. Untuk 10% 6, 15% 6 dan juga 20% 6 bacaan. So there are some kind of situation yang mana untuk 5% observation dia ada 6 bacaan, and then 10% dia ada 3 bacaan sahaja. 15% dia ada 5 bacaan, and also 20% dia ada 2 bacaan. So if that thing happen, yang itu baru jadi data with unequal sample size. Unequal sample size for that case. Okay. Sebab sample size dia berbeza antara satu variable dengan variable satu factor dengan faktor yang lain. But for this case, for this example of tensile strength punya experiment with the hardwood concentration, ianya adalah data atau result atau respond with equal sample size for each treatment, okay, or factor or each level. So kita tengok the next part, how to
run the analysis of variance for equal sample size. Okay. So at the end of this chapter, you should be able to develop an analysis of variance table for equal sample size, and then develop confidence interval of treatment levels, analyze and generating data using analysis of variance. So we are going to, what we call it, to do these three things, to get these three things from this particular part of chapter 5. Okay. So one way analysis of variance. Okay, one way of Anova is used to determine whether there are significant difference between the mean of two or more independent group. So contohnya macam tadi saya nak test adakah mean bagi 5% mu1 equal to 10%, equal to 20% or equal to 15% and also equal to 20%. So is it the mean of two in the mean of two or more independent group? So in this case, kalau awak ada 4 group atau 4 treatment atau 4 level or 4 factor, so that is the H0 and H1. Okay. To determine whether there are any significant difference, ada sebarang beza. Okay. So in order to do this, kita akan buat hypothesis testing. Okay. So if means are significantly different, we can say that the independent variable had an effect on the variable being measured. Meaning that, for example, kalau macam contoh hardwood concentration tadi, kita dapat reject H0, accept H1. Yang mana H1 kata at least one of the mean is different. So meaning that ada effect. Okay. Independent variable atau treatment level tu untuk 5%, 10%, 15% dan juga 20% ada efek yang berbeza terhadap hardwood punya concentration. Okay. So, assumption, before you run the analysis of, there are assumption that need to be fulfilled. Okay. So normality assumption, kita akan assume the sample are obtained from population that are normally distributed. Okay, this is the assumption. And then the constant variance assumption means that the variance of the population are equal. Meaning that kalau ada 4 level atau 4 factor, so all the 4 factor will have a constant variance. The population will have equal variance. Okay. So independent assumption meaning that sample drawn from different population are random and independent. So dia tak ada sangkut paut. Macam contoh ni lah tadi, hardwood concentration. Dia buat testing untuk 5%, tak akan ada sangkut paut dengan 10%, tidak ada berkait dengan 15% and also no relation with the 20%. Okay, that is the hardwood concentration punya testing. Okay. So, ini adalah typical data structure of the one-way Anova. Kalau awak tengok tadi, dia lebih kurang lah dengan this one. Dia punya hardwood concentration. Dia ada dia punya treatment level. That mean treatment level ni daripada I sama dengan 1 sampai K. So macam contoh tadi dia ada 4. That mean I daripada 1 sampai 2 sampai 3 sampai 4. So yang ini dia punya observation atau replicates. Okay. Replicate pertama, kedua, up until ke N. So kita akan denote replicate ni sebagai J. J sama dengan 1, 2 sampai ke N. Depending on berapa banyak kali awak ulang. Okay. Dia punya notation selalunya kita akan pakai J. Okay. And then this one total yi dot. Okay. So y11 meaning that treatment pertama, observation pertama atau replikasi pertama. Y12 treatment pertama, observation kedua and so on sampai YKN. Okay. So total data atau total response akan sama dengan N besar sama dengan N darab K. This one. Berapa jumlah keseluruhan bacaan akan sama dengan N darab K. Okay. Okay, dapat
So the next one, total, kita akan ada y1 dot, y2 dot, up until yk dot. Meaning that yang ini adalah total for first treatment atau first level. Treatment atau first level. That is y11, y1 dot sama dengan y11 tambah y12 up until y1n. Okay. Itu untuk first treatment. And then y2 dot ini total for second treatment atau second level. Mana dia hanya adalah sama dengan y21 tambah y22 plus up until y2n. So yang ini adalah total untuk baris yang ini. Okay. So dapat y1 dot. Then total untuk baris kedua, you akan dapat y2 dot. Dan seterusnya up until you get yk dot. Okay. So yang ini adalah total for treatment ke k. Sama dengan yk1 tambah yk2 up until ykn. Okay. So itu yang dimaksudkan dengan y1 dot, y2 dot. So kena tahu ni sebab nanti nak buat analysis of variance, you have to know all of this symbol and all of this term. What does it represent? Ada soalan kelas so far? Dan kelas? Ya. Boleh dulu. Kalau belum, cakap belum. Kalau laju sangat kau cakap je. Kadang-kadang saya shock sendiri. Kalau tak ada respon, senyap je. Dan? Belum? Dan. Okay. So yang lain-lain dan? Dan. Okay. So, itu adalah y, apa nama? Y dot dot. So, saya padam ini. Manakah awak dah tulis?
Y1 dot, Y2 dot, Y3 dot dan juga Y4 dot. Okay. So, Y dot dot yang ini adalah apa nama dia? So, Y dot dot yang ini adalah grand total. Total of total atau kita katakan dia sebagai total of total. That is Y dot dot akan sama dengan Y1 dot plus Y2 dot plus semua up. Okay, dot. Okay. So yang ini adalah this one. Tambahkan semua dekat kolom. Okay. Plus everything in this column, you will get Y dot dot. Boleh. Tengok sikit lag. Okay, lag lagi ke? Still lagging or not? Ya. So Y dot dot adalah grand total for all the total. Total of total. Awak ambil Y1 dot plus Y2 dot up until YK dot. Okay, tambahkan semua akan dapat total of total. Okay. Lag lagi ke? Ke dah okey? Dah okey dah. Okey dah. Okay. So dapat itu Y dot dot. So the next one, kita ada average untuk setiap treatment. Yang ini ada tanda bar atas, dia tertinggal. So Y bar 1 dot, Y bar 2 dot, Y bar K dot, Y bar dot dot. Okay. So Y bar 1 dot, that mean average atau mean, okay, for treatment 1. Okay. Treatment 1. That means sama dengan Y bar 1 dot sama dengan Y1 dot dibahagikan dengan N. So berapa number of duplicate atau berapa number of bilangan dekat dalam satu baris tu. So itu adalah Y1 dot. So Y2 dot is average atau mean for treatment 2. Okay. That is Y bar 2 dot akan sama dengan Y2 dot dibahagikan dengan N. Okay. Y2 dot dibahagikan dengan N. So, ambil yang ini. So, dia daripada semua treatment yang kedua, yang ini dapatlah Y2 dot. Up until YK dot, yang ini adalah sama dengan YK dot, Y bar K dot dibahagikan dengan N. So, yang ini adalah average. Okay. Yang ini adalah average bagi K treatment. Treatment ke K. So awak akan dapat itu adalah dia punya average. Y bar K dot. Dan oi, dah belum? Okay. Okay. Boleh padam Boleh. So, Y bar dot dot yang ini adalah average of average. Okay. Average of average. Yang mana Y bar dot dot sama dengan Y bar 1 dot tambah Y bar 2 dot
up until y bar k dot dibahagikan dengan kita bahagi dengan k. Okay. Dibahagikan dengan k treatment. So awak ambil average treatment pertama tambah average treatment kedua tambah average treatment ketiga sampai average admin yang ke k, and then awak akan bahagikan dengan berapa jumlah of treatment. So you akan dapat average of average. Okay. So tengok kalau nak kira guna apa nama calculator nanti, dia sebenarnya senang ni guna Excel. Sebab nanti all of this reading, dia punya y dot dot, y bar dot dot ni kita akan gunakan untuk kira dia punya kita akan gunakan untuk buat dia punya Anova table. Okay. So that's why important for you to know what is y bar dot dot, y bar dot 1 and so on. The average of average and something like that. So ini adalah untuk data, for the type of data that is having equal sample size. Meaning that the number of treatments atau the number of replicates untuk setiap treatment adalah sama. Okay. That glass. Oi, Dan. Dan. Ni FKE confirm winter ni. Sebab apa nama? Hujan. Sejuk kan. So Dan So kita tengok model for Anova table. What will be the model atau mathematical equation? Dia punya model akan sama dengan Yij sama dengan mu I tambah tambah mu I plus exponential plus error term. So this one adalah error term. Yij maksudnya ini adalah treatment ke I. Okay. And then J adalah replicates ke J. Okay. So contohnya dekat dalam table tadi awak ada Y11, Y21, Y31 and then you ada YK1, YK2 and so on. Y2K. Okay. Y1K, Y2K and so on. So Yij tu refer this one. Yang ini Y21, I dia yang kedua, treatment kedua, replicate yang treatment pertama, replicate yang kedua. Okay. So itu adalah dia punya notation. So hypothesis testing yang kita berminat untuk apa nama dia? Untuk analysis of variance is the equality of mean for all treatment. Okay. So katakan awak ada K treatment. Let's say we have K treatments. Okay. So kita ada K treatment. So dia akan ada H null mu1 equal to mu2 up until mu k. Adakah mean bagi treatment pertama sama dengan mean bagi treatment kedua sama dengan mean bagi treatment ketiga up until mean for the treatment of k. So the complement, at least one of the means are not equal. Sekurang-kurangnya ada ada dua treatment yang tak sama. Maybe mu1 does not equal to mu2 or maybe mu3 does not equal to mu1, mu2 does not equal to mu4 for example and so on. Okay. Sekurang-kurangnya ada two means are not equal. So mean mana yang not equal, that one akan memerlukan a further hypothesis testing. So cuma up until for your syllabus, we will only test on the equality of the means for all of the treatment. So kita akan buat this kind of hypothesis testing only. Okay. So the analysis of variance will partition the total variability into treatments, SSA dan juga error, SSE. Meaning that from the data that you gain, kalau kita develop dia punya analysis of variance table, you have to calculate the sum of squared that is total variability terhadap dia punya treatment dan juga error. Okay. So we will see how to develop the Anova table after this. So nak salin boleh salin dulu.
Ada soalan tak so far? Oh, ada soalan? Tak ada? Ngantuk ke? Tak ada? Ngantuk or not? Tak. Kalau ngantuk tak apa, pergi buat kopi. Puasa-puasa. Puasa. Bagus. Kuat iman. Done. This one, class. Done. Done. Okay. Ada pun orang perempuan. Ingatkan tadi tengah masak kuih raya. Okay, kita tengok one way analysis of variance. So ini adalah apa nama dia? The variability that is required in the table of analysis of variance. Kita akan kena kira term of sum of squared for the treatments. Okay, total atau total. Okay, so this is sum of squared for the total. SST yang mana dia sama dengan summation of I sama dengan 1 sampai K untuk treatment, dan ini summation of J equal to 1 up until N untuk replicates bagi Yij tolak Y bar dot dot dikuasakan dengan 2. Okay. So this is the formula. Meaning that itu adalah untuk total sum of square. Then kita ada SSA, sum of square. SS ni refer sum of square. Hasil tambah kuasa 2. Okay. A untuk treatment, T ni untuk total. Okay, this is sum of square for total. Sum of square total. Sum of square for treatment. Okay. Sum of square for treatment. So formula dia N, that is number of replicate, multiply with summation. Summation yang ini, tanda ni adalah hasil tambah. Okay. Maksudnya awak akan tambahkan untuk treatment pertama, treatment kedua sampai treatment ke K bagi yi dot minus y bar dot dot kuasa 2. Okay. So nanti kita tengok daripada table what does it mean dengan this formula. Macam mana nak kira for this one. Okay. So the next one, kita ada lagi satu sum of squared, that is sum of squared for error. Okay. Sum of squared for error, dia akan sama dengan Yij tolak Y bar I dot kuasa dia. Untuk hasil tambah setiap treatment dan juga hasil tambah setiap replicates. Setiap bacaan tu kita tolakkan dengan dia punya average for each treatment dikuasakan dengan 2. Atau boleh juga kita kira SSA plus SSE, you will get your SST. So meaning that awak kira 2 je daripada atas ni. Kira SST atau SSA atau kira SSA and SSE, or you just calculate SST dan juga SSA. Sebab dia nanti boleh gunakan this formula. So kalau awak kira SSA dan juga SST akan dapat SSE sama dengan SST tolak SSA. So on and so forth. Okay. So kalau kira SSA sama dengan SST tolak SSA. So you boleh calculate these two only or these two only or these two only. Okay. Depending on which one that suit you. That is easy for you to do the calculation. Soalan so far? Ada soalan tak? Dia nak salin. Nak salin? Okey, salin. Okay, next week kita akan buat dua test awak hari Jumaat. So hari Jumaat pagi tu saya tak buat kelas lah. Bagi masa untuk awak study. Jumaat malam. And then untuk hari Rabu punya kelas kita akan buat fully Excel punya
calculation, practical session. Saya nak tunjukkan macam mana nak kira SST, SSA ni menggunakan Microsoft Excel. Chapter 3 dengan chapter 4 tak ada guna Excel sangat lah. Paling-paling pun kira mean, kira variance, and then you still kena run hypothesis testing tu guna calculation biasa. Okay. So yang banyak guna Excel sebenarnya chapter ni dengan juga chapter 6 nanti. Chapter 5 and chapter 6. Chapter 7 apa? Chapter 5 analysis of variance, chapter 6 regression, chapter 7 multiple regression. Chapter 8 baru. Chapter 8 baru non-parametric test. Okay, done class. Oh, done. Not yet. Dan. Done. Okay. So, ini sama dengan tadi. So, ini adalah formula lain juga. Kalau tengok tadi dia kira SSA sama dengan this one. Y bar I dot tolak Y bar dot kuasa 2. Tapi dekat sini dia tunjuk SSA adalah sama dengan this one. Y dot tolak Y dot kuasa 2. So sebenarnya dia sama je. Yang berbezanya adalah cara penulisan. So yang ini an alternative kalau tak nak guna formula yang tadi. Okay. Dan SST pun ini ada formula dia. Dia ada dua formula. Which is actually the same but the difference is only on the writing. On the way dia write dia punya apa nama dia? Dia punya formula. Okay. But it is actually the same. Nanti kalau kita buat calculation, you will get the same answer. Either using the formula that I show you earlier or this formula. So dekat sini pentingnya SSA, SST yang awak kira. Sebabnya nanti kita akan ada, this is the table of Anova. So the first column is for the source of variation. That means variasi itu datang daripada treatment, error atau total. Then you have the value for the sum of squared, SSA, SSE dan juga SST. And then DF ini adalah degree of freedom, darjah kebebasan. Okay. Degree of freedom. Degree of freedom. Okay. Kita ada K tolak 1. So awak punya K is number of treatment of factor level. So awak ada K sama dengan 1, 2 up until K. Dia punya treatment atau factor level. So degree of freedom untuk treatment, so dia akan jadi K tolak 1. Okay. So total data atau total response N besar. Okay. N besar akan sama dengan N kecil darabkan dengan K. Yang mana N kecil ini adalah number of replicates. Number of replicates. Dia ulang eksperimen tu berapa kali. N kecil sama dengan 1 J. Kita pakai dia sebagai J. Yang ini I. Silap. Okay. I daripada 1 sampai K. Number of replicate J daripada 1 sampai N. So total data N minus K. So yang ini untuk error, degree of freedom dia is N minus K. So untuk total dia punya degree of freedom is capital of N minus 1. Then mean square, kita akan kira mean square untuk error, untuk treatment sama dengan SSA bahagi K tolak 1. Untuk error SSE bahagi N minus K. So computed F ni, ini adalah awak punya test statistik. Okay. This is your test hypothesis, test statistic for the hypothesis testing. So kalau macam awak ingat dalam chapter 3 dan juga chapter 4, step pertama nyatakan your H null H1. Step kedua apa awak punya alpha. Step ketiga kira test statistik. Kita ada test statistik guna T distribution atau Z distribution. Tapi untuk case ni sebab awak ada lebih daripada 2 faktor, kita akan guna nilai F. Yang mana F tu sama dengan MSA. Yang ini MSA-nya dibahagikan dengan MSE. Yang ini. Okay. So,
Nak kira MSA dan juga MSE kena ada nilai SSA dan juga SSE. That is why pentingnya kita nak kira SSA dan juga SST. So test statistik for the hypothesis testing yang mana ini nanti kita akan compare dengan F table or F distribution table. Yang mana saya diletak dalam Microsoft Teams, dia punya table. This one. Itu pentingnya kita buat Anova table. Sebab kita nak buat hypothesis testing equality of mean. Adakah mean pertama sama dengan mean kedua dan so on. Okay. So clear so far? Sekejap lagi saya tunjukkan macam mana nak kira SSA dan juga SSE and also SST. Kalau dah sudah saya beritahu. Okay, done kelas? Belum? Done. Done. Okay. So, ini adalah table untuk equal sample size. Okay. So, kita ada observation, kita ada treatment dan kita ada average. So, kalau tengok tadi, formula untuk kira dia punya... So, kita tengok SSA dulu. Sum squared for the error. Okay. So, dia bagi tadi formulanya SST. Okay. So, kalau tengok refer slide sebelum ni, dia bagi SST sum squared for the total sama dengan summation I equal to 1 sampai K, summation J equal to 1 sampai N, okay, YIJ minus Y bar dot dot kuasa 2. Atau dekat dalam table yang sebelum yang ni tadi, dia tulis juga I equal to 1 sampai K, summation J equal to 1 sampai N, summation is hasil tambah, Y, I, J kuasa 2 tolak dengan Y dot dot kuasa 2 dibahagikan dengan N. So, bezanya formula yang atas dengan yang bawah ni. Yang atas ni kurungan dia kuasa 2 tu dikurungkan. Yang bawah dia buka dia punya kurungan. Y dot dot N ni kan average of average. Okay, Y dot dot of bahagikan dengan N, nanti awak dapat dia punya average. So, macam mana nak kira based on that formula? First thing first, awak kena ingat treatment. Okay. Treatment akan sama dengan I daripada 1 sampai K. Okay. Replicates atau dia punya observation, dia akan sama dengan J daripada 1 sampai yang ke N. Okay. Capital N besar sama dengan N darab K. Total data atau total response. So, Y, katakan saya ambil yang ini, YIJ kuasa 2. Yang ini sama dengan Y11 dikuasakan dengan 2. Tolak dengan Y dot dot this one. Y dot dot dikuasakan dengan 2. Okay. Awak ambil Y11. Yang ini sebenarnya adalah sama dengan Y11 kuasa 2 tolak Y dot dot kuasa 2 dibahagikan dengan N darab K. Okay. Tambah Y12 kuasa 2 tolak Y dot dot kuasa 2 dibahagikan dengan N dengan K. Tambah dengan semuanya sampai Y KN kuasa 2 ditolakkan dengan Y dot dot kuasa 2 dibahagi N darab K. So maksudnya awak ambil bacaan pertama
tolak yang ini, kuasa 2 tolak yang ini, kuasa 2 dibahagikan dengan N tolak K. Bacaan yang ini tolak ni. Bacaan ini, semua bacaan ni kena tolakkan dan juga kena kuasa 2 and then ditolakkan dengan this one. So, senang tak nak kira dia? Kalau awak tengok this formula. Dia akan jadi sangat tedious. Okay. Kalau yang formula pertama ni sama juga. Awak ambil Y11 tolak dengan this one. Tolakkan dengan min. Kuasa 2. Tambah Y12 tolakkan dengan min. Dikuasakan 2. Tambah yang ini tolak this one kuasa 2. Tambah ambil yang ini tolak yang this one kuasa 2. So you akan ada very long calculation. So nak mudah selalunya kita akan buat satu kolom. Satu kolom awak ambil Yij tolak Y bar dot dot. So untuk baris yang ini berapa nilai dia? Y11 tolak Y bar dot dot kuasa 2 tambah yang ini tambah ni. So awak kira untuk treatment pertama, kedua, ketiga dan so on. Okay. So nanti dekat bawah ni dapat dia punya grand total, itulah awak punya SST. So itu salah satu cara dia. Kalau nak kira guna calculator, boleh. Tapi sangatlah makan masa. Tu yang lagi senang nak guna Excel. Nanti kita tengok macam mana nak kira SST ni guna Excel. Okay. So itu cara nak baca formula dia. So you kena faham. Yij ni refer ke apa, Y dot dot refer ke apa. And then yang mana satu kita nak buat. So awak tolakkan dahulu kuasa 2 and then baru tambahkan the next reading. Up until you get the whole reading had been sum up. Okay. Itu baru dapat SS sum squared for the total. Okay, ada soalan tak berkaitan dengan SST? Sum squared of the total. How you want to find SST for this kind of for the analysis of variance punya table? Ada soalan? Aku tanya ni ada soalan tak? Tak. Ada. Tengah salin ke? Salin dah. Boleh dah. Amar dah siap? Kita tengah salin. Dah. Dah. Okay. So kalau dah boleh padam Yang lain hopefully everyone done. So itu untuk SST. Then kita ada sum squared for the treatment. SSA pula. Ni saya tunjukkan sebab previous case ada yang tak faham macam mana nak guna formula ni. Okay. That's why it is important for you to understand. So the next one kita ada SSA, sum squared for the treatment. Dia pun ada dua formula juga. If you take a look at this one, kita ada the first formula, dia punya cara penggunaan adalah formula dia is N multiply with K, I equal to 1 up until K, Y bar I dot, Y bar I dot, okay, tolak Y bar dot dot kuasa 2. Atau sama juga dengan 1 per N darabkan dengan I equal to 1 sampai K, Y I dot kuasa 2, okay, tolak dengan Y dot dot kuasa 2 dibahagikan dengan N. Okay. So, meaning that untuk setiap treatment, okay, treatment pertama, treatment kedua, up until treatment ke K ni, awak kena ambil Y I dot. So, Y I dot is refer ke Y bar I dot, this one. Refer kepada dia punya average. Okay. Average pertama, this one. Y1 dot ditolakkan dengan grand average di kuasa 2. So for using this formula, dia sama dengan Y bar 1 dot tolak Y bar dot dot kuasa 2 tambah Y bar 2 dot tolak Y bar dot dot kuasa 2 tambah Y bar 3 dot tolak Y bar dot dot kuasa 2 up until Y bar K dot tolak Y bar dot dot dikuasakan dengan 2. So jumlahkan dapat, lepas tu darabkan dengan N. Multiply with N. Then you akan dapat dia punya sum squared of
SSA. Okay. Atau boleh juga guna formula 1/n yi kuasa 2. That means yang ini kuasa 2, y1 dot kuasa 2 tolakkan dengan y dot dot kuasa 2 dibagi n and so on. Formula yang atas ni lebih mudah sebenarnya compare dengan formula yang bawah. But it will be up to you whether you want to use the upper one or the bottom one. Okay. Y bar dot dot ditolak dengan y dot dot kuasa 2 dibagi n and so on. So itu adalah dia punya calculation untuk SSA. Okay, done lah. Itu cara macam mana nak bagi dia punya ni. Done class? Done. Done. Okay. So, itu SSA. Tadi dah kira SST, you have calculate your SST dan awak dah kira SSA. So nak cari SSE boleh ambil je. SSE sama dengan SST tolak SSA. Okay, ini salah satu cara. Or atau dia bagi SE which is equal to of I1 sampai K summation of J is 1 sampai N Yij ditolak dengan Y bar I dot kuasa 2. So ini formula dia. Meaning that for each of the reading here Y11 ditolakkan dengan this one, the average of average. Awak dah KN tolak Y bar dot dot kuasa 2. Letak kat, you put everything in the column in here. Buat untuk kolom pertama, the value of SST and so on. Berapa total for each of that one. Dek, come here. Dek. Jalan kelas. Ali. Cing aku mana bangun tidur. Oi, Dan.
Dan. Dan. Okay. So ini adalah how you are going to calculate everything by everything for the analysis of variance punya table. Okay. So the next one kita akan tengok macam mana nak kira this one. What kind of test that we are interested. So kita develop the analysis of variance table adalah untuk kita dapatkan apa nama dia? Nak buat hypothesis testing so that you get the test statistic F. That is calculation dia melibatkan SSA, daripada SSA awak dapat MSA, daripada MSA awak dapat F. Okay. So that is pentingnya analysis of variance table. So hypothesis testing yang kita berminat, let's say if you have 4 treatments. Contohnya untuk hardwood concentration tadi. So it has 4 treatments. The hypothesis yang kita berminat, step pertama is define what is your H0 and H1. Okay. H0 for the equality of mean, kita akan berminat adakah terdapat perbezaan contohnya dalam mean antara treatment pertama, kedua, ketiga and ke-4. Okay. So H0, mu1 equal to mu2 equal to mu3 equal to mu4, which is the mu refer to the mean for each treatment. Okay. And H1, at least 2 of the means are not equal. Itu step pertama untuk hypothesis testing. Okay. Sama je prosedur dia macam chapter 3 dan juga chapter keempat. So step kedua, define what is your significant level, alpha. Okay. Significant level, whether you have alpha equal to 5%, 1% atau 10%. Itu yang normal practice. So step ketiga, calculate your test statistic, that is F sama dengan MSA bahagi MSE from table, from Anova table. Okay. The value of F. So step keempat, critical region, that is a rejection region. Okay. So rejection region. So reject H0 if F, test statistik F ni adalah lebih besar daripada F alpha V1, V2. So yang ini adalah F dari table of F distribution. Okay. From the table of F distribution. So saya ada letak kat dalam Microsoft Teams table ni. Yang mana V1 ni adalah degree of freedom. Okay. Untuk yang pertama, yang V2 ni pun juga degree of freedom yang kedua. Okay. So kejap lagi kita tengok what is the F distribution table. So F alpha V1, V2 is from table of F distribution where V1 akan sama dengan K tolak 1 dan V2 sama dengan N minus K. Okay. Yang mana capital N ini adalah sama dengan bilangan replicate darab bilangan number of treatment. See? So V1 for the treatment tolak dengan 1. So the last step, make a conclusion. Okay. A statement that is based on your decision, whether you reject or accept H0. If reject H0, conclusion will be based on H1. If accept H0, conclusion will be drawn based on your H0. Okay. So ini adalah tujuan you develop the Anova table to run the hypothesis testing on the equality of the mean for each treatment. Based on berapa number of treatment that you are having. Done. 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 Okay. So ini adalah table of F distribution. So dia tulis kat sini degree of freedom for the numerator and degree of freedom for the denominator. So ini dia punya P kat sini adalah nilai alpha. So awak ada sama dengan
0.1, 0.05, 0.25 atau 0.01. Okay. Boleh download table ni dekat Ulearn pun saya ada letak, dekat Microsoft Teams pun ada. Okay. So V1 tengok dia ada beberapa helai sebenarnya, tapi saya just capture yang sikit ni. So V1 is the one dekat top. Katakan kalau saya nak cari F 0.05, V1 adalah 3. Okay. V2 adalah 2. Okay. So dia akan sama dengan 3 here, 0.05 dekat belah sini. Okay. Tapi itu untuk yang pertama. Yang ini, this one. Yang kedua. Okay. 0.05 and then degree of freedom yang kedua adalah 2. So this is the value of F yang kita berminat. So yang ini, it will become this one, 19.16. So yang ini adalah nilai bagi F 0.0532. Okay. So itu example. Dia much more simple lah daripada table of standard normal. Dia macam table of T distribution sebab ada degree of freedom. Okay, done. So bentuk dia skew to the right, to the left. Okay. Yang mana kebarangkalian dia yang kita berminat adalah dekat dalam ni. Dia one-sided punya. Sebab tu kita ambil reject F0 if F alpha is if test statistic is greater than F alpha. So dia akan termasuk dekat dalam rejection region. Okay. So the next one, hypothesis testing and alternative that is using P value. Katakan kalau tak nak guna table of F distribution. So step pertama sama, define your H0, H1. Step kedua, what is your significant level. Dan step ketiga, test statistik kita tak guna apa nama dia? F, nilai F daripada table of Anova. But kita akan refer P value from Excel output. Nanti kita akan tengok dekat dalam Excel output dia akan bagi dia punya P value. So decision bila nak reject H0 atau bila nak accept. For this one kita akan reject H0 if P value is less than or equal to alpha. And then accept H0 if P value is greater than alpha. Okay. And then step kelima, conclusion, a statement that is based on the decision. So ini adalah sebagai alternative way. Okay. If you are not interested to use the F distribution table. So klik je output dekat Excel, nanti terus dia bagi dia punya P value. Okay. So dapat yang ni? So ini adalah hypothesis testing yang kita berminat for the equality of mean. Okay. Untuk apa nama dia? Untuk analysis of untuk apa nama? Untuk for the case if you have more than 2 factor. Okay. So another one yang kita berminat adalah confidence interval. Yang ini dia akan guna T distribution dan juga Z distribution. So kalau nak cari confidence interval for the mean of the I treatment, that is mu I. Contohnya kalau macam 5%, 10% hardwood concentration tadi, saya nak cari confidence interval bagi 15% hardwood concentration. So dia akan sama dengan dapatkan total or average of I treatment, that mean average bagi 15% punya concentration, plus minus T alpha per 2 K N tolak 1 daripada T distribution bahagi dengan MSE divided by N. So yang ini MSE is from table of Anova. Okay. Kita akan kira daripada table of Anova. Okay. And then 100% 1 minus alpha confidence interval. Kalau kita nak cari pula UI minus mu J. Contohnya berapa confidence interval bagi 20% hardwood concentration tolak dengan 5% hardwood concentration. That is for example. So ambil average for the 20% minus average bagi 5% plus minus T alpha per 2, that is also from T table, dibahagikan dengan N minus K. Capital N ni sama dengan number of replicates darabkan dengan number of treatment. Then set 2 MSE bahagikan dengan N. So MSE ni daripada table of Anova.
Okay. So ini adalah macam mana calculation using T distribution table. Okay. So ini formula untuk kira confidence interval. Next class kita akan tengok all the exercise yang saya dah letak dalam part ketiga. Okay. Part ketiga of this slide. Kita ada this one. Example, Anova for equal sample size. Example. So we have all this type of data and how you are going to find the Anova table. Okay, so minggu ni we just take a look into the theory on what is analysis of variance and how you want to perform all the analysis. Okay, how you are going to develop, how you will develop the Anova table. Okay, ada soalan tak so far? Oi. Ada soalan tak aku tanya ni? Tak ada. Oh, So tak ada, far, laju okay. je. So far okay. So minggu depan make sure awak ada Excel with you. So kalau rajin boleh key in dulu data yang saya letak dekat dalam example tu, dan nanti kita boleh kira macam mana nak guna Excel untuk kira SSA, SST dan juga SSE. Okay. So girls ada soalan? Jamalina, Syahada, Wahida. Siapa lagi yang ada? Tak ada. Tak ada. Okay. So kalau tak ada kita continue next week. Okay. Alright. Okay. Thank you kelas dan selamat berbuka bila sampai masanya. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Doktor. Okay. Thank you, Doktor. Okay, sama-sama. Stop recording.